api sabi mi po ding king Paris Pastoral Execom kambe na pong among batay pong asuportan ingkaya katang pong parokya lalong ngini pong pandemya babalik tane po ingkaya katang pong love offering. So ita pong procession potang mag-offertory i-bless na katang pong among o nga ita po ing pamagpila tamo kinlibutad, papanatilyan tamo po yung 1 meter distancing, kareng katukita mo kinlibutad, at potang abaldugtane po itang sobri o itang love offering tamo kining basket, tambing na nakatampong Biblia sa among, kaya ba't magbalik ta na po kareng lukulukan tamo po ni.
So, king offertory po, ala pong paninayin na kandilang makasindi, ang po itang tanaman na mabye. Yarin po, may prosesyon itang tinaping iyain tamo, ang po itang alak. So, reta mo pong love offering tamo, ilang pong ilakad tamo kinlibutad, at kabang makapila tamo po kini, etang po kakaningwaning 1 meter distancing po ni. At potang kabaldog yung po king basket, tambing na ko pong agbalik king luklukan. Na po kailangan magpumpulan kini king harap. Salamat po dakal. Data ing sobre po at na po makalagay kitang gulot, kita pong lelepas bull. Salamat po dakal. Mayapat magrasya nga bak po kaya kayungan. Kaniti pong kaya katang kapag masusyan, pakiabetala, karing kaya katang panalangin, ding makatuking intensyones. Pasalamat, apostolado ning panalangin. Birthday Thanksgiving Daddy, Father Alvin Manalang, Father J. Car Silva, Jerry Serrano, Celsia Sin Rivera, Christine, Michael Emiel Cuerdo, Felipe Pajardo. Special intention, Ronald and Agnes Lau, Nori Reyes. Good health, Dave Clarin, Debbie Ann Maluntag, at Eduardo Lopez Jr. Speedy recovery Daddy, Domingo Gosun, Bel Trinidad, Anita Chente at Lourdes Nukup. Antimurin ding sablang kaladwa king purgatorio at ding kaladwa Daddy, Domingo Senior, Luz, Santos, Reynaldo, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Marcus 40 Days, Angelina Death Anniversary, Arnold at Aleli. Magkiabetan po king dalita pamuklat.
sablang dugis sa laliyatu at kayang asin yaning kayang sa yaning bigilan Alena Mari Alena Hari Pasang iniwi taong mepili ayang tewani usalaniatu ang kayang ulit na napapatuto. Kilagiling ipang po ng anak, ang po ng Banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yesu Cristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyaw ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, At kaya kaan timorin. maya pa habak kay po, Maya payabak po amo. at nagbaybay niya po yung January niya, first Friday naman ngayon ng Pebrero. At February 5, piyesta na naman pong Santa Agata or Agida, Birhen at Martir. Yan bata maging karapat dapat ganap ngayon ni kaniting kapag masusyan, amin ang tala pamot. Pagsisyan din kasalanan tamo, at anyaran tapa mo yung lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ginuhi kayong memili kang agata, ban maging mayap at matinakan mong talapatutu. Ginu pakalulu. Ginoo pakalulo. Ginuhi kayong tikyana bakas agata, ban patutwana naking ipa, ing dalise at tapat ng lugod. Kristo pakalulu. Kristo pakalulo. Ginu kayong minyesi kanan loob kang agata, ban manatiling malinis ang kaking kamatayan, halang-alang king ipa. Ginu pakalulu. Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pangaluluwa na kadamo, at king pangapatawa, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye, alanganga, Amen. manalangin tamo. Oy paming mayupaya, busan mong akamtan ming kekang kapatawaran, kapamilatan ding panigapunang Santa Agata, amenakit tula keka, kapamilataning kayang kalinisan at tetagan, mibata king kamatayan, para king may pabalita. Itiyadon mi, kapamilataning ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, ating Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang iba't kinsulat ka rin Hebreo. Kapatad, pasalungan niyo sa impami kakalagudyo, ang tiboy impami kakapatad kang Kristo. Eyo kakaliwan tatanggapan din dayuhan, karin kekong pibale-bale. Atin tinanggap, karin antikareti, at erabalo, anghel la pala rin karelang tinggap. Ganakan nyo laring at yung sukulan. Iyapos yung antibong at iko kinsukulan, kaya bera. Makanyan mo naman, damayin nyo la, rin daralan kasakitan. Igalang da rin sabla, imbiya talasawa, at ding talasawa manatili lasanang tapat kinmetong at metong. Uling pihulong parusan ng Diyos, ding etapat, at di makipangatawan, king era asawa. Ingatan yung emidungisan, imbiyeyo, king milalong lugod, king sarapi, maging kontento kayo, king nanong mga tsuke kayo. Uling in Diyos mismo sinabi na, kapilan man era ko lakwan, kapilan man era ko paboren,
Inya malyari tamong asabing mitmong kapanaligan. Inginuya ing sasaup kanako, ala kong pitatakutan, nan mo ing arapat daning tao kanako. Gana kanyo ring meging pamuntokyo, rin sa blang menaral king amano ning Diyos ke kayo. Gana kanyo, nung makanano lang mibyebye at bingamate, apusan nyo la rin karelang kasalpantayan ng king Diyos. Yesu Kristo, yan naman ing napon, ing kasalukuyan, at king kapilan paman. Amano ning Ginoo, Salamat King Diyos. ing ginuya ing kakong sulo at kaligtasan. Ing ginuya ing kakong sulu at kaligtasan. Ing ginuya ing kakong sulo at kaligtasan. Nino mo ing kakong pitakutan. Kim panganib ing ginu ingatan ako. Nino mo ing pitakutan ko. Ing ginuya ing kakong sulu at kaligtasan. Kubkubanda ko man din dakalasundalos. E kumurin mitakutan. Sago palaka ako ring kalaban. In Diyos yapamurin ing kanakong panaligan. Ing ginuya ing kakong sulu at kaligtasan. Piho na akong ingatan ng atyoko king kaligaligan. Kim panganib yaing kakong salilungan. At itas nakot ibili kim batong matatag. Ing ginuya ing kakong sulu at kaligtasan. Burira kang akit Ginoo. Lupa mo eme sa papampan kanako. King kamwa mo eme sa palakwan inke kang alipan. Ika ing kakong kasaupan emo ko sa lalakwan. Ing ginuya ing kakong sulu at kaligtasan. Parangalan tayo po ing maya pabalita. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Nung ngini damdaman niya kayang siwala, eko sa magmasyas a puso. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Oh, alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, Ang Ginoo mantabi kaya kayo, At kekon timurin. pamamasa king may pabalita, agpangkang San Marcos. Ligaya keka o Ginoo. King panaunita, pablasang tutuyang mibantog alagyo Jesus, miras kang Herodes, ing balita tungkol kaya, ating sasabing yay Juan Bautista, asinubing mebye, inya aralapat noreting makapagmulalang bage, ating namang sasabi ya Elias, ngara naman ding aliwa pa, propeta yung kalupan ring propeta, kanitang minunang panahon, nga na namang Herodes, inya nga balita na nga nite. Sinubli ang maybe one at pepatadtab ko batal. Di Herodes, yung peparakap, pepagapos at pepasukol kang one. Inutos na iti, alang-alang kang Herodias. Akinwa ng antimong asawa, bisamat iti bayone kang Felipeng kapatad na. Nga nang maralas sinabing one kang Herodes, labag king batas,
ing pakyabayan may ng asawa ni kapatid mo. Inya, misin pa niyang samang lubi Herodias, laban kang Juan, at buri na yung paten. Dapat naarapat iti, uli ng Herodes. Tatakot si Herodes kang Juan, huling balo na king metong yang mayap at banal na tao. Nya iningat na king Eya Madyari numano balang. Maburi yang makirandam kang Juan, bisamad mababali saya pamisip king sasabiana. Bandang tauli, may nakitsa mo ring pamikatago ni Herodias. Midyariti, inyang Herodes, kingaldo ng kebaitan, kimbiran na pigtawan ding sablang mangatas ng opisyal ng gobyerno, ding pamuntok militar, at ding mga rangal ng memalen ng Galilea. Linubing anak ng babaeng Herodias at tinerakya. Lubos lang may wili de Herodes ang ponding kumbirado na. Inya nga na ning ari king dalaga. Adan mo ka na ako, ing nanumang buri mo, at ibiye ko keka. May laos na pang simpa, king ibiye na, agyang ing kapit na, ning kayang kayarian. Linwaling dalaga, at kitang nakangimana, naning kakong adwan. Imbuntok ng Juan Bautista, nga nang may kibat ning ima. May managwayang migbalik ing dalaga king ari. Impong buri kong ibiyo ka na ako ngeni mo rin, yapi ning buntok ng Juan Bautista. Ibili king meto nga bandihado, nga nang sinabi. May sindak yang emo na ning ari. Dapat huling asumpa na king darandaman ding kayang kumbirado, naatanggian ning inawad ding dalaga. Agad-agad nang inutos king meto nga gwardya, ing idala ni Keya, ing buntok ng Juan. May mintuying gwardya, at tidtab ne batal iwan, keta king sakulan. Binili na king meto nga bandihado, ing kayang buntok, at saka ne binye king dalaga. Iti naman, binye na kang imana. Inya nga balitan dayti, ring alagad ng Juan, kinware, ing gayang bangke, at kitkute. Ing mayab ng balita, ing kakatamong kaligtasan. Kapurihan kay ko, Kristo, makiramdam tamo po king umilya. Gandang morning. Good morning po. First Friday na naman. No. At ilan ba yung mga apostolado? Nandyan ba yung mga apostolado? Na baka katiting pa lang. No. Marami din sa mga apostolado yung mga senior citizen. At unti-unti po medyo binabalik natin ng normal, do abnormal pa rin. Pero binibigyan lang natin ng bagong mukha ang ating ginagawa. Kaya ito pong love offering natin, meron lang konting pagbabago. Pero yan. Ito pong ebanghelyo natin ito ay paborito daw noon ng mga artists at saka mga playwrights na ginagawang tema, subject ng kanilang obra maestro. At pinabagadang itong Banquet of Death, na isang piging ng kamatayan. Siguro dahil habang sila'y nagsasaya dyan, itong si Herodes at ang buong kaharian niya, doon din pinapatay ang isang inosenteng taong si Juan Bautista. Sa isang wala nang seremonyas o ritual sa pagpatay sa kanya. Normally kasi, di po ba, sa mga ganyang pamamahala, kaharian, normally yung mga kriminal, yung mga lumabag sa batas, yung mga rebelde, yung mga kalaban ng gobyerno, sa pagpatay sa kanila, ginagawa yan sa plaza. Yung nakikita ng lahat, para daw hindi pamarisan, yung ganyan. Kaya normally, pag ine-execute yung mga kriminal,
dun sa public places, mga public places. Pero itong kay Juan Bautista, parang ginulong, parang patago. At ito nga, nangyari dun sa kulungan niya. Kasi, ayan sa pag-istorya ni Mark, actually, gustong-gustong makinig ni Herodes sa pangangaral ni Juan Bautista. Kaya sabi niya, tinanim sa loob niya na iingatan niya siya, na hindi siya sasaktan. Meron naman po talagang ganyan, di ba? Kung minsan, nahilig tayong makinig sa mga aral, kahit na baluktot ang ginagawa natin, kahit na taliwas ang ating ginagawa doon sa narinig natin. Gustong-gusto natin, kaya lang siguro, hindi nating makayanang gawin yung tinuturo. Hindi makayanang isabuhay yung aral. No? At yun po yung nakikita ko kay Herodes. No? Kasi gusto siyang makinig sa aral ni Juan. Pero pagkarang hindi siya nagkaroon ng guts, hindi siya nagkaroon ng tapang para ituwid ang kanyang buhay. No? At ang nakakalungkot nga, nadaig siya dito sa kanyang immoral na pamumuhay sa babaeng kanyang kinakasama, na si Herodias. No? Kasi yung sinabi niyang sa sarili niya na walang mangyaring masama kay Juan Bautista, ito nagkaroon ng pagkakataon, no? At ang kanyang kulasisi, no? Siyang naging daan para patayin ang isang inosenteng tao. No? Kaya alam nyo, sa mga ngayon po, ngayong 2021, paalala ko sa inyo, tama na mag-ingat kayo sa COVID-19. Pero sa inyong mga mag-asawa rito, habang nag-iingat kayo sa COVID-19, mag-ingat din kayo sa COVID-21, yung kabit-21. Mas matindi ang pwedeng gawang paninira ng kabit-21. Huwag kayong kakabit. Masisira ang inyong buhay tulad ni Herodes. At ultimo yung inosenteng nilalang na si Juan Bautista ay nabiktima pa at nasama. Kaya ingat sa COVID-21. So anyway po, ibalik natin. So itong si Herodes, ito po tinawag nga na banquet of death. Kasi yung inosenteng tao ay pinatay habang may bangkete, piging. No? Si Mark po, pagkatapos itong insidenteng ito, nitong kwentong ito, ilalahad naman niya, ikukwento niya, ang pagpapakain ng Panginoon sa 5,000 katao. No? Parang kinontrast niya. Meron ang tanong kung talagang intentional na parang pinaghana yung dalawa. Yung bangkete, pagpapasaya ni Herodes sa kanyang kaharian, at ang pagpapakain ng Panginoon sa mga maliliit, mahihirap na tao. No. Kasi rito, parang pagsasaya ng isang haring mahilig sa kamunduhan, habang yung sa Panginoon, ang haring mahilig sa paglilingkod. No. Dito, papatay para sa sariling kapritsyo. Dito, sa pagpapakain ng 5,000, ang magpapakain, ang Panginoon, ay iaandog ang buhay niya darating ang araw para sa mga mahina, para sa taong makasalanan. Kaya ito po'y isang dapat pambukas kaisipan, no? Sa mga naglilingkod sa bayan. No? Isang paalala na sana'y huwag uulitin ang ginawa ni Herodes, na dahil lang sa sariling kapritsyo, ang isang inosente at isang mahina, wala namang armas at wala namang ginawang krimen, ay dahil lang sa sariling kapritsyo nitong nasa posisyon,
ay pinatay niya. Ngayon po kasi pwedeng ganyan ang mangyayari sa mga humahawak ng kapangyarihan. Ang kanilang pinoprotektahan ay hindi yung kapwa-tao, hindi yung mahihina, kundi ang pansarili lamang kapakanan. O pwede rin ang sariling kapritsyo. Yayakap, no? Yayakap sa kapangyarihan. Hindi dahil nakakapaglingkod, kundi para sa sarili niyang mga vested interest. No? At siyempre po yan ang isang dalangin natin sa lahat ng mga humahawak ng kapangyarihan sa ating gobyerno at pamahalaan. Yan sana ang huwag nilang gawin. At huwag matukso, huwag ilubog ang sarili sa ganyan. Bagkus ang tularan, ay ito yung banquet of life ng Panginoon. Na ang kanyang pagpapakain sa 5,000 ay tunay na ekspresyon ng pagmamahal at paglilingkod sa mga mahina, sa mga tukha, sa mga mahihirap. Nitong pandemic, habang daw po may mga lumulutang ng mga mabubuting tao, pag ganyang pandemic, mayroong mga taong na-challenge para lalong maging mabuting tao, para lalong maging makapaglingkod sa kapwa. Pero sa mga panahon din pong yan, doon lumulutang yung mga mas masasama, yung mga nadadaig sa tukso ng kabuktutan. Kaya dapat ipagdasal po natin lalo ang ating mga nanunungkulan na sana'y turing ito bilang hamon sa kanilang kakayanan maglingkod sa bayan. Di po ba bibili ng mga bakuna niyan? Siyempre, yung mga kurap-kurap niyan, yung mga kikita niyan, at saka ika nga, pwedeng ipagbili ang bayan kasi kaysa sa yung mga mas epektibong bakunang bibilhin ang mas mahina kasi may kikitain sila doon. No, yung parang itataya, susugal ang buhay ng mga mamamayan para lang sa kanilang sariling kapakanan, kikitain. Kaya doblihin po natin ang ating pagdarasal sa panahong ito para sa ating mga nagdidesisyon nitong pandemic. Sana huwag silang maging Herodes, kundi sila'y maging tulad ng Panginoon na ultimo yung buhay nila ay iaalay para sa kanilang bayan. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon nating mga kailingan, tayong lahat na binibigyan ng pagkakataon ng Panginoon na makapaglingkod sa isa't isa. Hindi para mangalipusta at magtapak ng karapatan ng iba. Ang ating sasagot sa bawat panalangin, Ginoo, papanatilian mo keng tapat, king pagawa mo kaya kami. Ginoo, papanatilyan mo keng tapat, king pagawa mo kaya kami. Ginoo, at ika king kekeng yato, ibuklat mo rin matami, baming akiting sala, at din tandamin kekang pangayatyo, kimbalang pisamban at lahi, kimbalang uri at edad, manalangin taking Ginoo. Ginoo, papanatilyan mo keng tapat, king pagawa mo kaya kami. Ginoo, kaluguran mo ring kalulo, ring bayna, pati na ring mangailangan. Itulong mo keng tuki keka, manalangin taking Ginoo. Ginoo, papanatilyan mo keng tapat, king pagawa mo kaya kami. O Ginoong kakatas-katasan, ipakit may sulo mo, karit kayanakan, amasikan at bayap apilubluban. Ipakit ba ka rin obispo at presidente at gaban mo ang masigasig mong apostol, manalangin taking Ginoo. Ginoo, papanatilyan mo keng tapat, king pagawa mo kaya kami. O banal a Ginoo,
aldo-aldo atin taong mamamate, kingketuan, sakit, danop, o karing tampalasan danggamat, ding karelang kapatad. Matula mo sanang tanggapan, king ala ng gamong sala at kapayapan, manalangin taking Ginoo. Ginoo, papanatilyan mo kiyang tapat, king pagawa mo kaya kami. Ngini po adwan tamo yung sarili tang kapagnasan. O ginuning banwa, darami lakeka, ring malu kaming pananangin. Manalig keng padalisain mo ring puso mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ikanta tayo pagdalit para king pamagsadya karingayan. Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon,
matanggap yarapan ng Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoy tingdawon karinggamat mo, king kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king katamoy kasaplala, at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy pamimiglalang, tanggapan mo sa retingay na daralan mi, king kapigaganakan kaning banal mong martir, papanadalyan mo king masikanan, king kasalpantayanan, at king pamipatutumi keka. Iti adon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginu mantabi kay kayo, At kekan timuri, yat nayo rem puso yo. makayat nano king Gino, Pasalamatan tayong ginu at Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunay karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang paratit numang kanino iba, Diyos king alangang lubos mayupaya. Ing banal mong martiri Santa Agata, tikyanay ng alimbawa ng Kristo, adinaw na kayang biye para king ikaligaya ning kekang lagyu. Ing kayang kamatay, papasyag na ing kekang upaya, asaslag king kainan mi anting tao. Pipilian mo ring mahina at pasiknangan mula, king pamipatutura keka, kapamilatan ng Kristong ginumi. Ulinita kang beri sa Blancoro, ring angeles ka ring banwa, daralit ming kekang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian keka. Banal, banal, banalyaing Gino, Diyos sa mayupaya, mitmuying banwa ating yato king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang king lagyuning Gino, o sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ika, ing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami, malyari lang katawan at daya, ing ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang loob, king pamaylasad kamatayan, kinwaning tinapet, te pasalamat siya keka. Pira sanet binyene, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan at kananya. Itiing ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman, kay baning apunan, kinwaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti. Iti yung kalis, yung kanakong daya, yung daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para karing sablang tao, banketa, may patawaran daring kasalanan. Data niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo Medea, y Cristo Sinublia, y Cristo datangya, gaganakan mi o ipa, ing kamatay at paman niya binang may biyaning anak mo, daraw mi kaya kaiting tinapi, ning biyat ing kalis ning kaligtasan. Naiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangmabaming paggamwa mo, king ikaming ansanang misulo-sulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me o ipa, ning Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban may ganap yung ilugod, kambi ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ating sablang pare. Ganakan mo na naman di kapatad ming pepainawan at maninayang siling niya, lanlaning talaswiming Father Fernando, kambi ng Alfredo Senior, ading alapang mayang o nabiye, tanggapan mo sana aking maligay mong harapan, pakaluluan mo kingan, gawan mo kingang karapat dapat magkamit king bilang anggap, ban kaya benang Maria, imbirhen do ng Diyos, kambi ng San Jose kayong esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kay malumong kaburian, king kaya kabaning panawun, puryandak at paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong, kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupuryandak at parangalan, manggaman king alanganga.
tamit mong kapanaligan at lugod king ipa, karingamanong tiruning Ginoo kaya katamo. Igpami ayat kabanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kami ang kayarian mo, ni pamintuan ng loob mo, kaya tisulit antibanwa, ing kakanan ni King Aldo, ibiye mo kaya kami King Aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami, ring salami kaya ka, anting pamamatawad mi, karing ni kasada kaya kami, mga emo kaya paisawal king tukso, nunay kabus mo kami, kisablang marok. Ikabus mo kami o Ginoo, kisablang marok, malugod mong ipagkadob, ing kapayapan, king panawin mi, ban king kasaupan, ing kaya kang pakadulo, parati kaming mikabus, king kasalanan, at biligtas kisablang kaligadigan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristo, kaya kaming talapangabos. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alananga. O ginuming Heso Kristo, sinabi, karing kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. Emo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, nang lawin mo yung kasalpantian ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, agpang king kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabi sana, kapilan man kaya kayo. At keka ang timurin. Ayan pang tayo pong yung waganing kapayapan, king metong at metong. Kapayapan, kakingan, kapayapan. Kordero ning Dios, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Dios, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Dios, amilalako king kasalanan ning yato, ibiyem mo kaya kami ing kapayapan. Ngayong kordero ng Diyos, imilalako king kasalanan ng yato. Nung tamang mayaws king apunan ng kordero. Ginoo, eg matampang tanggap kaya ka, dapot igkas niya nga mano mo, humayap na ako. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, King Lumo at Linga. Salamat, King Pagkaman ang maningat. Salamat po, salamat po. Parating neapit kalumong Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, King Lugod mo at Linga. Salamat, King Pakamal mo ang maningat. Salamat po, salamat po. Paniningal no at tinglanan ng bulan. Sumningain at kanta na lingayon. Sa laling matuwining may inatay ko rin maglakbay. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat,
ayabe ming sisimba, king live streaming. Siklaw tamo po ba ang pangadyan ning dapat ning espiritual apama kinabang. Itamongan po, O Yesus ko, sa selpantayanan ko, king atyo ka, king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka, maygit king sablang bagi, at pagnasan ko, ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ningyening pinandit, era kaya tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual, kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari, at tsuka ka rin. At pagisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Emo sana'y paintulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen. Orasyo Emperata, laban king COVID-19. Itamongan po, O mapamakalulu ampon mapagmalasakit ay pami. Lalapit kami keka, kaniting masipit apa mangailangan mi. Aduan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal akasakitan ke kami at may kamatena karing dakal atawo. Aduan mingeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at yatsyat meke kami, ing makaulo mong gamat, ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo, ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat, king pangakalat na. Ipanalangin nila, ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit, at tinggawan da iti, makasalikot, at bukod mong para, king kapakanan, ding memalen. Bendisyonan mo isablang pamagkapilit mi, ban mapupus na, iting pandemya, king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap, karing misalunan, ban makasuyula, karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap, karing masakit. Mula paboren, miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin nila, retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap, karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapaynawan, detang mengayawo nabi. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panahon. Ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla. At ban makasaup kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami nga lang kasasagkulan, kaniting krisis, layon, tayra na kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Itiyaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay duning Diyos. Emo sana pisawiling aklis mikeka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz,
San Pedro Kalunsod, Santa Rita Nicasia, Santa Agata, San Agustin, patulunan ming Santa Monica, Manalangin tamo. Oy, paming malugod, karing kay kang banal na martir, papakit mo kay kaming ligayan in kay kang krus. Kapamilatan iting sakripisyo, pasiknangan mo yung kapagnasan ming tuking tapat kang Kristo, at magobra king iglesia mo para king kaligtasan ding sabla. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ginuman tabi kay kayo. At kiran timurin. Bendisyonan ako nga ng Diyos sa may pahintuto, ingib pa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. May arinig kay katang kapag masusyan, umeta ng iniging lugod at kapayapaan ng Kristo. Salamat, King Diyos. Diyos. Nagalepit masinta, uliyain kekenindo, malugod kekeng tutu, indalise pamahuli, ingrinang agastili, ausaniyang irenindo, malugod kekeng tutu. Dakan po salamat, maya po oras kakangan. Magandang araw, marami pong salamat. Then pong face mask yun face shield.